Açêrız kapularımızı eni günä sizinnän birliktä, saygılı seyircilär, GRT kanalınnan birliktä. Selämneerim sizi, sabaanız hayırlı olsun. Programamızı başlêêrız. Sabaalän çiidä çiçeklik içindä kız çiçek toplamış. Sabaalän çiidä çiçeklik içindä kız çiçek toplamış. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Sabaalän çiidä çiçeklik boyunda çocuklar geçärmiş. Sabaalän çiidä çiçeklik boyunda çocuklar geçärmiş. Kalk, Mari kız, kalk, Mari kız, yavklun evlenen. Kalk, Mari kız, kalk, Mari kız, yavklun evlenen. Koy evlensin, koy yavklu olsun, o beni beenmedi. Koy evlensin, koy yavklu olsun, o beni beenmedi. Benim yavklum avada bulut, göktä bir yıldız. Benim yavklum avada bulut, göktä bir yıldız. Açan o duacek, o bana gelecek, o beni alacek. Açan o duacek, o bana gelecek, o beni alacek. Sabaalän çiidä çiçeklik içindä kız çiçek toplamış. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Neredä toplamış, orada uyumuş çiçeklik içindä. Sabaanız hayırlı olsun, saygılı seyircilär. Gözäl selämneri Kazayak küüyündän kablettik. Mayıl olêrız yalpak ana dilimizä, açan o gerçektän öter bizim yavrularımızdan. İlerledärkän programamızı, elbetki, lafedecez ana dilimiz için. Neredä öter ana dili, orada insan taa kısmetli duyêr kendisini, nasıl kendi ana topraanda, nasıl kendi ana evindä, angı köşedä dä, dünnenin köşesindä dä olmamaa. Musaafirlerim, saygılı seyircilär, Çadır kasabasından geldi, Pötr Kazmalı adına gimnaziyasından gagauz dili üüredicilär. Tatyana Koltuklu studiyamızda, sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Natalya Moçu, sabaanız hayırlı olsun. Hem dä dokuzuncu klasın üürenicisi İrina Gradinar, sabaanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsınız? İyiyiz. İyiyiz, saa olun. Önceliklän isteerim sizi kutlayım. Siz katıldınız Gagauzsun, Lafet gagauzça gözäl yarışmaya, aldınız üçüncü eri. Kutlêêrım sizi. Nasılsınız? Nasıl duygularınız? Biz hiç inanmadık, ani kazanacez bölä er. Deriz, candan şükür ederiz jürileri, kim kantarladı bizim videomuzu. Da islää, ani esap aldılar bizim becerikliimizä. Hem sevineriz uşaklar için. Elbetki, uşaklar için, ani onnar savaştılar, da onnarın işi belli oldu. Biz dä sevineriz. Bu temayı büün lafedecez studiyamızda. Onuştan da sizi teklif ettik. Ama isteerim önceliklän biraz tanışalım. Bilerim, siz çok yıl çalışêrsınız okulda. Annadınız, tanıttırınız kendinizi. Bän kendim duudum Aydar küüyündä, ama işleerim Çadırda artık 2005-inci yıldan beeri, Pötr Kazmalı adına gimnaziyasında. İşleerim artık hep sadecä gagauz dilindän. İşimi severim. İsteerim, ani uşaklar da lafetsinnär gagauz dilindä. Benim gibi demeyecäm, ama ii lafetsinnär. Neçin deyni bän kendim taa küçüktän lafederim gagauz dilindä. Ama kasabalarda birazcık durum zor, bileriz, ani, ama çalışêrım ki gitsinnär ileri. Kendi uroklarımda da çalışêrım, ani taa çok lafettirmää uşakları, dialogta lafedelim. Ne kadar taa çok serbest lafederiz uşaklarlan, o kadar da onnar da bizä taa yakın olêr, o kadar da onnar da yaklaşêrlar ana dilimizä, da sanêrım ki, ileriyä dooru da atılmayaceklar ana dilimizdän, ölä terbiä edärkän onnarı. Tatyana, siz, bilerim, ölä bir interesli moment, siz şindiki üüredici olarak, ama sizi üüretti sizin üürediciniz, ölä mi? Ölä, ölä. Gözäl bir baalantı, isteerim açıklayasınız onu. Ölä. Açan bän gördüm, büük klaslardaydım o zaman, da Natalya İvanovna Taman geldi, girdi bizim, o zaman orta şkola dedi, diil gimnaziya, orta şkola, dördüncü şkola sayılardı. Biz o zaman bitirärdik 11 klas. Da Natalya İvanovna girdi bizim klasımıza. Ölä bir gözäldi, şindi dä gözäl, çok gözäl insan. Ama o zaman gençti, hem dä o kadar gözäl onun sözüydü. Mayıl olardım, nesoy o gözäl lafedärdi. Da bir fikircik bendä oldu, ani 10. klastaydım o zaman da, bir fikir geldi, ani bän dä isteerim ölä, nicä Natalya İvanovna. Da sora, açan bitirdim 11 klası, bän ayırdım bu zanaatı. Saa ol, Natalya İvanovna. Ani o bizi meraklandırdı, o pek yalpaktı, gözäl lafedärdi. Bän beenärdim gagauz dilindä urokları. Hem söleyecäm, ani onun sözü, gözäl sözü beni cannandırdı taa çok. Ne gözäl. Natalya İvanovna, ama sizi ne kadar cannandırêr o, ani sizin üüreniciniz şindi sizin kolleganız? Bän buna pek sevinerim. Benim aklımda yoktu, ama pek ii dä üürenärdi. Bölä yavaşacık hep oturardı. Her kerä vardı evdeki işleri, pek aktivti uroklarda. Aklımda yoktu, ama te oldu. Bän buna pek sevinerim, hem dä bän sayêrım onu benim gururum, benim sonucum, ani bän boşuna işlämeerim. Bän ölä sayêrım. Gözäl. İrina, seni dä isteerim sorayım, seni acaba kim meraklandırdı, kim sana örnek gibi oldu, ani o kadar da sän seversin ana dilini? Bän kendim Borçu küüyündän. İlkin bän sadikteydim. Orada geçtiynän sade bän çekettim tölä gagauz dilindä lafetmää. Orada bän çekettim, evdä bän gagauz neysä dilindä lafedärdim. Sade gagauz dilindä. Sadiktä ölä rus dilindä. Sora biz üürendik küçük şkolada, sora biz geçtik beşinci klas, liţeydä bän üürendim. Orada. Sora biz anaylan geçtik Çadır kasabasında. Orada biz, sora bän gimnaziya Petrin Kazmalının da adının orada şindiki zamandan üürenerim. Benim gagauz dilindä üüredicim Tatyana Sergeyevna. Ona mayıl olêrım. Biz onunnan lafederiz gagauz dilindä. Şindi bu yarışmaya katıldınız. Nasıl seçtiniz, angı üüredici var nasıl bu işi yapsın, angı üürenici katılacek buna, angı aylä, bekim, nasıl oldu bu işlär? Biz bu akţiyaya katıldık. Neçin deyni biz herzaman katılêrız bölä akţiyalara, biz kaçırmêêrız. Bizim gimnaziyamız pek aktiv bu taraftan, onun için biz hep çalışêrız gitmää ileri. Ama işlemää, ani sadecä bir üüredici işlesin, bizdä ölä yok. Bizim üüredicilerimiz aramızda pek büük dostluk var, var taa bir üüredicimiz, biz üç üüredici gimnaziya klaslarında. Biz pek dostlu işleeriz barabar. Hepsini barabar yapêrız. Yok ölä, ani birisi sadecä bir iş yapsın. Biz herzaman, o bekim yapêr bir iş, ama biz ona herzaman yardımcı çalışêrız olmaa. Biri-birimizä yardımcı olêrız. Onun için bir kişinin arkalarına bu iş düşmedi. Biz lafettik Tatyana Sergeyevnaylan, düşündük, ani ikimiz işleyecez bu akţiyada. Uşakları nasıl ayırdık? Biz ayırmadık onnarı, deyelim, ani girip tä, hadi bu taa islää lafeder, biz onu ayıralım. Yok, biz söledik uşaklara, kim istärsä dä, kimin varsa da fikiri, ani varınca pay alsın bu akţiyada, o varınca gelsin da pay alsın, çıkarsın bir video. Söledik onnara, ani kimsä dä varınca şiir annatsın, kimsä dä varınca bir annatma, monolog, dialog. Bu videoda da biz göreriz, ani dialog da var. Uşak lafeder kendi maalesinnän. Var uşaklar, ani monologta lafederlär, İrina bizdä monolog annadêr. Var annatmalar, var şiirlär, var neredä uşaklar kendi fikirini açıklêêrlar. Onun için deyim, ani pek büük zorluk çektik, yok. Neçin deyni bizim uşaklarımız ölä bakarak bilerlär, ani biz girdik mi, bizim suratımızdan belli, ani biz ne isteyecez onnardan. Onnar artık bilerlär. Da açan işittilär, ani bölä akţiya var, hem dä regional akţiyası, istedilär. Vardı uşaklar, kayıl oldular, çoyu istedilär, hem dä kendileri çıkardılar. Kendi videolarını kendileri çıkardılar, bizä yolladılar. Biz dä sora artık onnarı topladık. İrina, sän nasıl kayıllık ettin hem nasıl yaptın bu ilk adımları? Çünkü lääzım ideya, lääzım olsun komanda, lääzım olsun ölä insannar, kim seni dayayaceklar, kim seni sesleyeceklär, annayaceklar, kim yardım edecek sana. Bän pek sevindim, ne istetmää bu konkursta. Kendim yaptım, kendim kurdum. Bän pek beenerim kurmaa, annatmaa, pek sevinerim. Bana var kimär kerä benim kızkardaşım yardım eder. Onunnan yapêrız. Ama kendim kurêrım, kendim ne isteerim. Sanêrım ki, paylaştın kendi üüredicinnän, ölä mi? Ölä. Biz ikimiz baktık bu işä. Bän onu teklif ettim İrina. O vazgeçmedi bu iştän, kolaylıı verdi. Da çalıştı benimnän, gösterdi. Bän onu biraz dooruttum, ama ölä o kendi başından kurêr. Onun vardı sözü mamu için. O annadardı, nicä, ani mamu onu üüreder, onun anmaklarını küçüklüündän. Hem bän söledim ona, nicä var senin fikirindä, canından, ölä dä yaz, sölä. Bän sade biraz, biraz baktım. Biraz. Dooruttum onu. İsteerim açıklayasın senin ideyanı, senin niyetlerini, nasıl oldu, hepsi mi oldu, ne sän istärdin? Bän isteerim sölemää, ani hepsi uşakları taa küçüklüündän üürenerlär kendi ana dilini, ama yardım eder uşaklara ana. Ani bizä taa kolay olsun akrannarın arasında. İsteerim sölemää, ani bän pek severim gagauz dilini, çünkü bu benim ana dilim, hem gagauz dili hem yakın benim canıma. İsteerim sölemää, ani bän pek severim işitmää hem üürenmää gagauz dilini. Çünkü bän her gün üürenerim eni lafları, angısını bän işitmedim yaşamda. Da isteerim danışmaa benim anacııma, ani o bana yardım edärdi, da şükür ona etmää, ani o harcadı bana kendi vakıdını, yardım etti bana, beni yazmaa, okumaa, oturdu benimnän, seslärdi, nicä bän okuyardım. Ne kadar gözäl şükürlär anaya. Gerçektän herbir ana bakêr yardımcı olmaa kendi yavrusuna, dayamaa, onu ilerletmää, ama açan var bölä dä üüredicilär, angıları seni gerçektän tutturêrlar, doorudêrlar, üürederlär, ozaman taa da gözäl işlär olêr. Nasıl da oldular sizdä? Ölä. Bizä çok şeniz, ani kazandık, ani gördülär bizim işimizi, hem dä biz ayırdık en başarılı uşakları hem isteyenneri. Burada videoda türlü yaşta o uşaklar var, hem üçüncü klastan, hem ikinci klastan, dördüncü klastan uşaklar, dokuzuncu klastan, beşinci klastan çok katıldılar. Biz sade okuduk kriteriyaları, ne lääzım, nesoy lääzım hazırlanmaa bu videoya, nesoy onu yazmaa. Da uşaklar kendi fikirlerini gösterdilär videoda. Onnar sade yolladılar bizä video. Bän dä topladım onnarı, nicä montaj yaptım. Siz yaptınız montaj. Bän yaptım montaj, ölä. Bizi üürederlär, saa ol genel üüretmäk müdürlüünä, hem ani bizi genä üürederlär, kursları geçirerlär. Bän yaptım interaktiv platformada Canva bu video. Biz onnarı, hepsi videoları yazêrız, hem uroklara da deyni, da zenginnederiz bizim metodika kopilka. Nicä sedef, toplanılêr material sedef gibi, yavaş-yavaş bän onu toplêêrım. O benim işim, bän çıkarêrım türlü videoları, küçük video uroklara deyni Canva platformada. Şindi bu videoları da siz mi çıkardınız ya da uşaklar çıkardılar? Onnar çıkardılar. Bän sade onnarı topladım bir videoya. Aha, siz yaptınız ölä bir büük. Ölä. Düzdüm. Ama sţenariyi hepsini yazdın sän. Bän yazdım. Sţenariyi, sade onun fikirini. Sade herbir uşak kendi fikirlerini açıkladı. Bän oturdum, kurdum kendim annatmamı. Sora oturdum, yazdım sesimi. Birkaç kerä, yarım saat geçti. Geçtiydi, nicä bän. Sora bän yollandırdım Tatyana Sergeyevnaya. Da o biraz beni dooruttu. Uşaklar katıldılar. Nasıl katıldılar uşaklar? Havezlän mi? Vardı bekim taa çok uşak da onnar hepsi gelmedilär, erleştirilmedilär videoya ya da nesoy kuruldu te bu işlär, bän isteerim annadasınız. Vardı, videolar taa vardı. Hepsicii girmedi bizim bu küçücük bir videomuza. Neçin, neçin deyni, herbir telefonda yazmêêr nicä lääzım. Biz speţialist, profesional diiliz bu taraftan. Uşakların da nesoy telefonu varsaydı, ona görä dä yazêr. Onun için birazcık ayırdık. Dedik ki, küsmeyin, olmêêr, neçin deyni artık vakıt ta geldi, neçin deyni biz dä lääzım toplayalım onu. Küsmeyin, olacek taa yarışmalar, taa katılacınız. Olacek. Herzaman biz onnarı hep dürteriz, neçin deyni biz katılmadan bölä akţiyalara uşaklar hiç tä bilmeyeceklär gagauz dilini. Neçin deyni onnar hep unudêrlar. Şindi o kadar büük programa her erdä. Diil sadecä gagauz dilindä, çok temalar her gün diişilerlär. Gagauz dilindä dä her gün eni-eni temalar. Onun için informaţiya uşaklara deyni pek çok. Da ki onnar unutmasınnar deyni, ki onnar birazcık kendilerini başka türlü duysunnar deyni, biz onnarı bölä çekeriz onnarın dikkatını, ki onnar alsınnar pay bu bölä akţiyalarda. Onnar kullansınnar hem dä duysunnar kendilerini birazcık başka türlü. Neçin deyni okulda, urokta oturmaa o bir. Ama çıkmaa region akţiyasında, seni göstersinnär başka erlerdä, o genä başka. Onun için var bizdä çok uşaklar, angıları ani isteerlär, onnarın istemekleri var gitmää taa ileri, göstermää on kendi becermeklerini, nasıl o lafeder, nasıl o götürer kendini evdä. Var ölä dä videolar vereriz, evdeki iş deeriz. Te bizdä büün deyecez bölä bir tema. Gagauz emekleri. Nasıl siz emek yapêrsınız? Yapın bir foto ya da bir video. O kadar foto yok, ne kadar video. Neçin deyni onnar severlär. Herkezin telefonu var. Da onnar anasının yanında durup, anası gagauzça deer: bän karıştırêrım, bän soyêrım suannarı, uşak söleer: bän soyêrım suanı, bän kıyêrım suanı, da onnar bölä yavaş-yavaş üürenerlär. Neçin deyni biz dä herzaman danışêrız analara, bobalara ki lafetsinnär. Bari birazcık lafetsinnär. Biz demeeriz, ani onnar oturup da annatsınnar onnara yaşamayı sadecä gagauz dilindä. Neçin deyni biz artık sınaşıkız. Biz, deyecez, uşak başçasında da uşaklar lafeder rus dilindä, şkolada da. Hiç kimsey demeer lafetmesinnär. Biz lafederiz herbir dildä. O pek ii. Ama lafetmää kendi ana dilindä, o herzaman lääzım olsun. Da bölä küçük-küçük cümleciklär, bän sanêrım, ani uşaan fikirindä kalacek da sadecä o zaman o üürenecek gagauz dilini. Sadecä o zaman o annayacek onu. Sadecä o zaman bilecez gagauz dilimizi, açan bizim uşaklarımız, hem dä biz kendi uşaklarımızlan evdä lafedecez. Evdä, ayledä, elbetki, sadecä ayledän, o ayledän geler. Biz sadecä onnarı kaavilederiz, onnarın bilgilerini. Ama o evdä lafetmärsä, bilgilär hiç boşuna olacek. Ölä nasıl da olmuş İrinanın aylesindä, nasıl da anası onu ölä yalpak-yalpak onnan lafetmiş, ileriyä dooru da üüretmiş, hem dä bölä büük sevgiylän hem saygıylan kendi anası için yaptı İrina bir video. Birliktä bakalım onu, şindi siiredicilär dä görsün. Hadi bakalım. Dil bu dünnedä en büük annaşma kolaylııdır. Dilin yardımınnan senselä milletlär taa yakın biri-birinä olêrlar. Dil o sadecä insannarın arasında bir baalantı diil. O dedelerdän geçmiş aslı varlık olabilir. Dilimiz oluşturêr halkın özel kulturasını, angısının yardımınnan var nicä hodulanmaa. Ana dilimizdä biz annêêrız, tanıyabiliriz halkımızın öz adetlerini hem tradiţiyaları. Ana dilimiz dedelerin hem insannarın hergünkü yaşamasını açıklêêr. Hepsi uşaklar taa küçüktän çekederlär lafetmää, ama yardım eder uşaklara ana. Bizim analar üürederlär bizi lafetmää bizim ana dilimizdä, ani bizä taa kolay olsun akrannarın arasında. Bän pek severim lafetmää hem üürenmää gagauz dilindä, çünkü bu benim ana dilim, hem gagauz dili hem yakın benim canıma. Bän pek severim üürenmää gagauz dilini, ki bän hergün üürenerim eni işleri hem lafları, angılarını bän bilmäzdim hem hiçbir kerä işitmedim yaşamamda. Maalesef, neredä bilersin üürenmää? Beni mama küçüktän üüretti yürümää. İslää, bän dä isteerim üürenmää. Göster bana. Şindi göstererim. Bak burayı. Bir, iki, üç. Mamu, bak, bu mimi. Kaku, bak, iki kub. Bu dünnedä türlü dillär var, ama en baalı herbir adama onun kendi ana dili. Te bän işiderim gagauzça ana sözünü. Mama beni üüreder gagauz dilindä lafetmää. Taa duumamızdan biz üüreneriz bütün dünnenin özelliklerini. Hem uşaam, işit o sesleri, hem gagauz lafı. Hem sev bu dili, nicä dä bän onu bütün ürektän severim. Çünkü bän onu işittim malindän, sän dä bendän. Biz lafederiz gagauzça, çünkü biz severiz ana dilimizi. Bän lafederim gagauzça, neçinki o benim ana dilim. Bän lafederim gagauzça, neçinki bän gagauzum. Kaç yaşında da olmasak, ana dilimizi lääzım bilelim. İnsan dilsiz, nicä fidan köksüz. Dili lääzım bilelim. Biz ona inan evladız. Dili hiç kaybetmeyelim. Salt onunnan biz insanız. Koruyun ana dilimizi. Taa bir kerä kutlêêrım sizi. İrina, kim en çok sevindi senin bu gözäl başarılarına? En çok sevindi benim anam. Elbetki. Bän dä çok sevindim. Ani oldu, çıktı ölä kolaylık göstermää kendi, benim becermeklerimi gagauz dilindä dä danıştırmaa bizim gagauzlara, ani onnar unutmasınnar, kim onnarı üüretti lafetmää gagauz dilindä, unutmasınnar, neredä onnar çekettilär gezmää, neredä onnar çekettilär okumaa, lafetmää, unutmasınnar onnarı. Zerä genä getirmää bir örnek kendi yaşamından lääzım kendinä dä, uşaklarına da. Tölä kızarmalarım sora onnarın önündä. Ölä, nasıl da, Tatyana, görerim, ani siz dä videorolä katıldınız birliktä. Ana gibi, ana gibi olarak ölä bän dä katıldım. Diil sade üüredici gibi, ama ana gibi olarak. Hem biz deeriz, ani uşaamnan bän lafederim gagauz dilindä, o işider hem rus dili ayledä, hem dä gagauz dili. Başladı annamaa, ona zor ölä bola-bol lafetmää, ama annêêr. Hepsini, ne bän söleerim, benim uşaam annêêr. Bän düşünerim, ani biz yavaş-yavaş üüreneriz lafetmää gagauzça. Sert bän onu üüretmeerim o kadar sert, baarmêêrım ona. Yalpıcık. Yavaş ölä. Yavaş-yavaş kendi laflarımnan, kendi sözümnän, hem bän onu üürederim, bän onun üüredicisiyim. Hem biz katıldık bu akţiyaya. İstedim kendi uşaamı da üüretmää. Diil sade başka uşakları, ama kendi uşaamı da isteerim üüretmää. O da katılsın, o da pay alsın, hem duysun, ani bizim köklerimiz, o bizim ana dilimiz, onu lääzım bilmää hem sevmää. Bän düşünerim, ani bu şennik herbir uşak sevindi. Ani biz ensedik, zerä kasabalarda zor lafederlär, ne kadar küülerdä. Bana esaba ölä, benim esabıma görä, ani küülerdä taa islää uşaklar lafederlär, ne kadar kasabalarda. Ama bakmayarak buna, var uşaklarımız, angılar lafederlär, angılar katılêrlar, severlär ana dilimizi. Hem bu konkurs bizä deyni seftä diil. Biz katılêrız daima akţiyalara, türlü akţiyalara katılêrız. Hem şiir annadêrız, regional akţiyalara katılêrız, konkurslara. Ama nezaman alêrız eri, nezaman almêêrız, gücendirmez bunun için, ani küsülü yok, küsü bizdä yok. Biz sevineriz. Eer alarsadık erimizi, sevineriz. Hem şükür deriz, ani esap aldılar bizim uşaklarımızı da kasabadan. Uşaklar da sevinerlär, çünkü katılmaa bu bir, ama açan taa kazanêrlar başarıları, taa da ii, ani görerlär kendi katkısını, ani boşuna diil çalışmalar, ani gözäl-gözäl olêrlar da bölä-bölä gözäl çıkışlar olêrlar. Bilerim, ani Talya İvanovna, sizin dä çocuklarınız, oollarınız katıldılar, bu da gözäl. Çocuklarım da katıldı. Onnarlan da biraz işledik. Dedim, birazcık başka türlü beki söleyelim, uz bakalım, ama onnara ölä meraklı geldi bu iş. Ani bän onnarı çıkarêrım. Birkaç kerä çıkardık. Onnar hep güldülär. Bän onnarı çıkaramêêrım artık. Birazcık şamatalı. Onun için çocuklar gibi şamatalı. Onun için ne kadarcık çıkarabildim, o kadar. Vardı taa lafımız bizim, dedim, çıkaralım. Yapamadık. Söleerlär bir şaka, birisi bir şaka söleer, öbürü taa bir şaka söleer. Da sadecä güldülär. Bän dä artık telefon elimdä çekettim, bän dä gülmää, o telefon elimdä atlamaa çeketti, onun için yazamadık ötää dooru. Dedim dä artık, Tatyana Sergeyevna da lääzımdı toplasın, yapsın montajı. Dedim, artık bitsin, vakıdımız başka yok. Onun için hep sizin gülüşünüz bitmeer, yollêêrım, ne kadar yazdım artık. Gözäl, ama şaka da olmadan işlär dä. O dooru, o dooru. Ama sayêrım, ani bölä videolar, hem dä açan te, elbetki, dooru Tatyana Sergeyevna söleer, ani biz gücenmeeriz, ani er almêêrız, ama açan da alêrız, uşakların gözlerini lääzım görmää. Neçin deyni açan ona söleeriz, ani aldık er, onnarın taa büük motivaţiyası olêr buna. Yani stimul var işlemää. Onnar deerlär, ha, bän bu yıl aldım bu eri, öbürü deer yanında, bän dä o zaman öbür, Natalya İvanovna, beni dä unutmayın öbür yıla ya da öbür akţiyaya, bän dä isteerim katılmaa. Onun için bän bunu herzaman esaba alêrım. Da biz bileriz, ani te ne zaman olarsa, şindi bizdä geler aprel ayı, genä büük dolu bir ay var, cidemää, ani. Dooru, ana dilimizin yortuları. Onun için bizdä herzaman var nesoysa ta akţiya. Biz bileriz, ani te bu akţiyadan var uşaklar, ani dedilär, ani bän dä isteerim katılmaa. Onun için biz bileriz, hem dä esaba alêrız o uşakları. Da öbür akţiya, onnarı da katêrız oraya. Nasıl ölä? Hepsi lääzım nesä dä sölesin, nesä dä annatsın. Neçin deyni annatmadan, bilmedän, yapmadan hiçbir şey olmayacek. Bölä yaparkan biz göreriz kendi sonuçlarımızı, kendi işimizi, ne biz bileriz, ne biz yapêrız, ne biz becereriz, o hepsi belli olêr. Dooru yoldan mı gideriz, ama görerim, ani dooru yoldan gideriz. Da. Bölä büük havezlän, bölä talantlı insannarlan, elbetki, bizim gagauz dilimiz ötecek ileriyä dooru da, ko ölä dä olsun, unudulmasın dilimiz. Gözäl, ani bu gözäl yarışma birleştirer, toplaştırêr ayleleri, ani sizin ayleniz, İrina, taa başka uşaklar hazırladı kendi anaları, bobaları katılsınnar bu videoroliä. Gözäl işlär oldular. Gözäl, biz dä sevineriz, ani öter ana dilimiz herbir küüdä, okulda. Sanêrım ki, ölä birleşip birliktä aylelerdä, uşak başçalarında, gimnaziyalarda, liţeylerdä, ozaman da bizim dilimiz kaavileşecek. Çünkü ne kadar biz taa çok bileriz dilimizi, o kadar taa çok biz bileriz literaturayı, kulturayı, adetlerimizi. Ne kadar taa çok lafederiz, o taa gözäl herzaman öter, sansın biraz başka türlü, sansın halk ta uyanêr. Dooru. Ölä olsun. Te bu gözäl kızçaazı isteerim sorayım. O kadar sevärkän ana dilini, o kadar sevärkän ana topraanı, kendi liţeyini, gimnaziyanı, kendi, elbetki, kendi ananı, ne düşünmeklär var ileriyä dooru, nasıl, angı yolu alacan, ne üürenecän, ne yapacan? Bän pek severim gagauz dilini. İsteerim gitmää meditsinaya. Onu bän pek severim. Severim ilaçlamaa insannarı, yardım etmää onnara, ilaçlamaa onnarı. Ama dedin, ani yazarmışın ne annatmakları, onnardan da, ondan da atılmayasın, hep yazasın da bizi dä sevindirersin. Var mı bir şeylär, bekim annatacan, ölä bekim interesli moment ya da kimäsä başladın bir şeylär? Ölä derindän diil pek, ölä açan bir evdeki iş vererlär, yazêrım. Ölä. Ama ölä. Angı temalarlan taa çok baalı? İstoriyadan, значит, ölä anaylan, vatan, ölä temalar. Bu yarışma artık geçti. Görerim, ani taa hazırlanêrsınız gelän yortulara da. Çalışmalarınız kaynêêr, ölä olsun. İsteerim kimi ölä nasaatlar veräsiniz üüredicilerä, analara, bobalara, gerçektän ana dilimizi unutmasınnar, üürensinnär, ileriyä dooru da biz dä sevinelim, ani gerçektän halkız, ani bizim halkımız diil ölä halk, ani lääzım kaybelsin, ani ileriyä dooru gitsin, ölä kaldırıp kafamızı. Buyurunuz, kameranız. İsteerim sölemää, ani ana dili, o en büük bir zenginnik, herbir halkın büük zenginnii. Biz lääzım lafedelim kendi ana dilimizdä, koruyalım, hem dä aklımızda tutalım, ani ana dili bizim için çok paalıdır. Koruyêrız, lafederiz, ilerlederiz onu, genişlederiz da gideriz ileri sadecä bununnan. Hem dä aklımızda tutarız onu, ani bizim ana dilimiz bizä kalmış bizim dedelerimizdän. Dedelerimizdän nicä bir ruh zenginnii, ruh paalılıı, onnarın yaşaması, onnarın kaliteleri, harakteri, angısını ani onnar bizä brakmışlar, biz dä lääzım brakalım kendi uşaklarımıza. Uşaklarımızı da taa küçüktän lääzım üüredelim ana dilimizä. Hem dä onnara herzaman söleyelim, ani yok halk dilsiz. Onun için biz lääzım bilelim kendi ana dilimizi. Saa olun, Tatyana. Bän dä isteerim sölemää herbir anaya hem bobaya, ani bizim dilimiz oluşturêr bizim kulturamızı hem adetlerimizi. Bän isteerim sölemää, ani sakınmasınnar lafetmää ana dilindä. Bu bizä deyni ayıp. Çünkü halkımız kaybelmesin deyni, dilimiz kaybelmesin deyni, biz lääzım lafedelim gagauzça. Hem beklämeyelim, ani kimsä bizä yardım edecek, yardımcı olacek. Çekedelim kendiliimdän, anadan hem bobadan, ayledän lafedelim gagauz dilindä. Bän isteerim sölemää, ani insan yok dilsiz, nicä dä fidan yok köksüz. Ölä strofalar var bizim videomuzda. Mina Kösenin şiirindän biz açıkladık bu strofaları hem esap aldık, ani bu strofalar baş, bitireriz bizim videomuzu, çıkışımızı, ani lääzım lafetmää, unutmayalım bu dili, hem söleyecez, ani bu bizim en baş davamız büünkü gündä, ani lafetmää gagauz dilindä. Korumaa. İrina, saa olasınız. İrina, sän gençlerä acaba ne söleyecän? İsteerim, maasuz gençlerä danışasın. İsteerim sölemää, ani benim akranlarım da üürensinnär kendi ana dilini, çünkü ana dilsiz yok nicä biz annamayacez bizim akranlarımızı, annamayacez, ne için onnar, ne onnar bizä savaşêrlar danıştırmaa, sölemää. Biz ana dilsiz yokuz. Lääzım onu üürenmää, uşakları da bizim üüretmää, lafetmää. Ani bizim dilimiz kaybelmesin. Lääzım tutmaa kendi vatanını, kendi ana dilini, kendi köşelerini, neredä biz duuduk, geçirdik bizim küçüklüümüzü. Onu unutmamaa, atılmamaa ondan, utanmamaa lafetmää gagauz dilindä. Saa olasın, İrina. Gerçektän laflarınız nasıl dua ölä oldu. Herkezi işitsin, herkezi kulaandan, nicä deerlär, geçirsin, ilişsin herkezin kulaklarına, akıllarına, cannarına. Çünkü gerçektän ana dilimiz o nasıl soluk. Onu sanki duymêêrsın, ama onu kaybedersin, biz kendimiz dä kaybederiz kendimizi. Ko ölä olmasın, ko olsun bizim ana dilimiz üüsek orada, sizin yardımınızlan, sizin çalışmalarınızlan, hem dä bölä gençlerin hatırınnan, bölä gençlerin bilgilerinnän. Saa olasınız deerim sizä, şükür ederim, ani geldiniz. Saygılı seyircilär, studiyamıza musaafirlerimiz Çadır kasabasından geldilär. Petri Kazmalın gimnaziyasından üüredicilär Tatyana Koltuklu, Natalya Moçu hem dä üürenici İrina Gradinar. Musaafirlerimi geçirelim, programamız da ileri gider. Saa olasınız. Saa olun. Saa olun. yaşêêrlar masallar. Orada şılêêr türlü renklär, orada gülerlär uşaklar. Sevinerlär kuş çalmasına, mayıllı bakêrlar güneşä. Ana-bobada var büük dava, küçük ayozları korumaa. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Küçüklük o bir büülü dünnä, orada halizlener düşlär, orada bekleer sallangaçlar, uçurtma tamari göklerä. Pek hızlı geçer gamsız zaman, uşaklar çıkêr uzak yola. Ana-bobada var büük dava, şavk etmää bu yolda onnara. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar dolu ayledä, yaşasın ayozçuklar büük bir sevgidä. Solmasın gülüşleri şen üzlerindä, peydalanmasın yaşlar gözcezlerindä. Yaşasın uşacıklar.